Oke teman-teman, selamat datang di R5 Reptile Channel. Ya, kali ini saya kedatangan paket ya. Ini bukan sembako ya. Ini paket cake. Paket gecko ini dari mana ini? Teman dari Semarang. Oke, saya beli gecko sama dia. Kebetulan ya unik ya geckonya ya, bagus ya. Makanya saya ambil nih gecko buat project di R5 Reptile Farm ya. Oke, yuk langsung aja kita buka. Ini nama mobnya TUG Snow Head Tramper PH Eclipse. Ini rencananya buat project TUG saya ya, biar tambah semakin bagus TUG nya ya. Oke, cukup sekian di unboxing hari ini. Ya, yang suka silahkan like, subscribe, dan jangan lupa lonceng notifikasinya diaktifkan ya, biar ada video-video terbaru dari Reptile Channel. Oke, terima kasih. Salam Reptile.